Papalitan po. Isa lang po. Hindi ba lahat kami? Isa lang po eh. Tapos ito na po yung pwede nyo ilipat. Ayun, yan. Favorite ko to. Is agad to. Tanggalin natin to. Is agad yan. Ito lang yan. Hindi, ayan yan, idol. Oh. Yan. Yun. Okay na po. Okay na daw. Thank you po. Ayan. Sa tingin nyo, gano'n siya kalakas? Kaya ibang dimension pa sila. Oh. Pwede nyo rin ibahin yan yung mga nakadikit dyan. Tapos, ano pa? Ano, lakas makaano. Okay na to? Okay na yan? Thank you.